Hasta que terminan de... Imagínate nomás. Pues quieras que no le metes un chingazo en la panza al vato. Y todavía el vato se despierta asustado. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Está roncando y engachó en la oreja. Por eso, ¿hay modos para levantar a la gente? Ya, duérmete, duérmete. Cualquier cosa, aquí estoy. ¡Vamos, cabrón!